Pa bliye ki kalite kritik mo pa finn sibir personelman. Zot ti pe abitie dir, limem aste, limem vande. Zot ti abitie dir, e dan Lasanble Nasional, ki mo ti pe marse, menot dan lame. Zot ti abitie dir ki li san presedan e li enn laont ki enn Premie Minis pe bizin et zize par Privy Council. Zot ti abitie dir, e zot ti pe, mo pa kone selman ki zot ti pe priye. Zot ti pe dir, biento, Pravind Jugnauth pou rant dan kaso. Zot ti abitie dir, lafer Medpoint, se skandal di siek. Mo finn viv avek sa. E mo pe deza travay lor bann nouvo laliny. Sa enn premie laliny ki nou pe fer, ki pou koumans an operasion apartir fin septam, depi Rose-Hill ziska Port-Louis. Apre, li pou konekte Port-Louis pou vinn Curepipe. Apre, les mo donn zot enn kat. Les mo dir zot, nou deza pe travay lor enn lot trase ki pou sorti dan lwes, ki pou vinn konekte a Rose-Hill, ki pou pas par Ebene, ki pou pas par Réduit, e ki pou al direksion Côte d'Or, e ki pou al direksion dan les nou pei. E a lavenir, a lavenir, a lavenir, a lavenir, mo pena dout, avek sa mem gouvernman, e mwa kom Premie Minis, nou pou fer li sorti Port-Louis pou al Lenor, nou pou fer li sorti Curepipe pou al Lesid. E les mo dir zot mo rev, les mo dir zot mo rev, parey kouma ou'nn trouve dan Singapour, dan Dubai, dan Paris, dan Londres, nou fer metro, ena enn network ki kouver Moris antie. Pa kalkile kom enn etranze. Kan ou kondane deor dan ou pei pou trafik ladrog, ki ou pou vini, ou pou vinn fer ou trafik ladrog isi. Kom enn etranze, pa kalkile kan ou'nn fer arselman sexiel dan ou travay, kan ou kondane pou prizon laba, e kan enn ansien Premie Minis inn donn ou sitwayennte, ou kalkile, ou pou vini, ou pou vinn abiz de nou bann madam, de nou bann tifi isi. Pa kalkile, pa kalkile kom enn etranze. Kan ou'nn gagn travay isi, kan nou'nn akeyir ou kouma bizin, ou kalkile, ou pou al devir e ou pou al met anba lao enn de nou bann institision ki ena enn gran linpak lor nou lekonomi. Ou pou ale, ou pou al instig dimoun pou al fer lagrev ilegal e ou menase, ou dir ki ou pou fout lamerd dan sa pei la, sa kalite etranze la, nou pa le sa. Nou pa le sa isi. Premie fwa, silvouple, ena Premie Minis dan lezot pei osi inn gagn maye, konbien kas inn stoke. Be seki Bérenger pa dir, so bon kamarad Navin Ramgoolam. Li pa dir, premie fwa dan listwar politik, gagn enn Premie Minis, papa, gagn bann konprime ki fer li gagn enn dan so pos. demonstrasion, zot kapav sote pile, zot kapav menase, zot kapav fann lamone, me zot ler finn vini, Titanic pou koule e pe koule. Ki propagann pa'nn fer lor mwa? Ki demagozi pa'nn fer lor mwa? Zot dir mo'nn aste enn jet prive, mo bien ale la. Mo la, la. Zot dir mo'nn touy dimoun dan prizon, mo'nn donn lord. Zot dir nou'nn pran komision. 11 sarz, aret mwa de fwa dan prizon. Ou tann dir, mo'nn dir mo malad, mo bizin al dan klinik. Sa pa mwa sa. To koup mo likou. Verse, mo napa pou verse. Mo'nn dir zot, tan ki mo la, ou pena pou per. E tan ki zot la, mo napa pou per. Zot ti promet krwasans 7%, krwasans zis 3,7%. Zot ti promet 10 000 anplwa, zot finn fer selman mwins ki 20 000 anplwa. Zot ti dir zot pou bes det piblik par mwins ki 50%, zordi det inn vinn 70%. Dan lane dernier, 44% depans gouvernman zis pou pey lintere ek kapital lor det ki Moris finn fer. Zot ti promet 10 miliar pou PME, petite et moyenne entreprise, mwins ki 20% zot inn resi fer. Apre 4 an edmi sa gouvernman la o pouvwar, ou pouvwar dasa finn diminie, dimoun finn vinn pli mizer, bann zenn, bann madam pe gagn boukou difikilte pou gagn lanplwa. Lisansiman masif dan bann lizinn textil. Ou konn enn madam ki'nn gagn 50 an, 49 an, 35 an, difisil pou li gagn lot travay. Sekter lagrikiltir finn mor, pe mor. Li ti fer bann promes an 2014. Aster li dir pa promes sa, obzektif. Ti dir pou fer 10 000 lakaz. Dapre rapor lodit, inn fer zis 23, leres nou ki'nn fer. Ti promet dilo 24 lor 7. Realite se 7 lor 24 ki pe gagn dilo. Ti promet pou solve problem inondasion. Realite, se ki kamarad Anil Bachoo ti komanse dan mo gouvernman, dan Lenor, zot finn arete. Lakoz nou ki'nn komanse, zordi konsekans, bann dimoun Cottage, bann dimoun Fond du Sac e bann lezot plas, inondasion partou. Zot ti promet meritokrasi, zot finn protez zis enn klan familial avek gro, gro lapey, silvouple, hein? Atansion, gro, gro lapey par milion. Li ti dir koumsa li pou donn eleksion parsiel. Nou pare, nou. Ou konn sa zistwar la? Ann, ma ser Ann, to trouv eleksion parsiel la pe vini la? Zot ti promet Freedom of Information Act, zero plonbaz. Ou kone dan Lasanble, zame ou'nn trouve sa. Ou'nn deza trouve dan Lasanble, enn minis dibout, mo pa kone kisa ti poz kestion. Enn minis dibout, dir koumsa, kone Speaker, mo'nn bliye mo repons dan mo biro. Li pa kapav, Mahen Jhugroo. Blage gro la. Blage boukou. Me pa fouti reponn kestion dan parlman. Zot ti promet zot pa pou fer Metro Leze, ou rapel so papa ki ti dir pou fou deor sa. Zordi Metro Express. E lor la, mal fer, malpropte pe rant dan lakaz dimoun. Letan dimoun desann lor sime proteste, aret bann dimoun, aret dimoun dan Parti Travayis. E ladrog sintetik, nou pou bizin pli dir, boukou pli dir. Nou bizin mwin dir ek bann konsomater kanabis. Li pe fim enn kanabis, ladrog dir ki nou bizin fer atansion. Manm parlman la, me ki fer kasiet? Nou pou fer sir ki bann deklarasion bann abwar, ki li minis, ki li depite, ki li PPS, e bann gran fonksioner, e dan bann lezot gran institision, bizin deklar zot aset pou piblik kapav gete. Lerla ou pou kone kisa bann nwar touni ki vinn ris dan de zour la. Lerla ou pou kone. Inn transfer kas, me mo kapav dir ou aster la, 42 milion dolar finn disparet lor zafer Bastos Angola. Sa osi nou pou bizin fer komision lanket pou kone ki'nn arive. La, la. Sesel, parski pankor disoud parlman, donk ena enn drol mood dan pei, enn drol lanbians dan pei. Pa pou ena eleksion parsiel. Kouma nou kone, zot kontan, zot pa kontan, le 22 desam, parlman mor par limem. Aster ki dan demokrasi, zame MPC inn otan abize. Se enn veritab viol de la demokrasi. Zame, zame finn ena otan malpropte lavey enn eleksion zeneral. Kan nou gete money politics, politik larzan, larzan ladrog, larzan lekous trafike, larzan koripsion, money politics, zame inn osi an kouyonad ki zordi dan Moris. E lot kote, kouma Adil Ameer inn bien explike taler, sekter apre sekter dan bez. Enn apre lot, pa zis lindistri sikriyer, pa zis servis finansie, offshore, ziska touris zordi dan difikilte. Dernie sekter ki dimoun ti krwar pou zwenn avek difikilte. Ziska touris, koumdir koze franse, pe bat delel. Nou bizin fer bien atansion kot nou la. Nou bizin fer bien atansion lavey enn eleksion zeneral. Kot sa gouvernman la, apre 4 an edmi, mem lindistri di touris an difikilte. Nou finn ariv le 1er me, nou ki nou mesaz, zot kone. Nou, nou pe dir zot, vinn avek MMM pou ki nou ena enn nouvo Lil Moris. Nou, nou pe dir ou, vinn avek MMM pou enn nouvo Lil Moris. E nou mesaz se ki, sirtou bann zenn, sirtou bann zenn, pa krwar ki tou politisien parey. Pa krwar ki tou politisien voler. Pa krwar ki tou politisien get zis so zafer, zafer so fami. Ena politisien prop, ena politisien onet, ena politisien konpetan. Sirtou bann zenn ki mo adres mwa. Sa pei la pou bann zenn sa. Lavenir se bann zenn. Nou mesaz se sa. Bizin enn nouvo Lil Moris. E tou politisien pa parey. Se sa nou mesaz ki nou propoze. Netwaye koripsion, netwaye ladrog. E mo dir ou fran, apar enn Premie Minis MMM, kisannla pou kas derin trafikan ladrog? Zot size dan prizon, zot organiz trafik par portab. Koripsion, ladrog, nou bizin lot Lil Moris. E zis MMM ki kapav fer sa. Demokrasi, reform elektoral, enn lalwa lor finansman bann parti politik, enn lot MBC TV. Kouma nou ti fer? E pa dir nou koz dan vid, en? Kan nou ti pran gouvernman an 2000, vremem ti nom bann dimoun, kouma nou ti dir. Personn pa ti pran lord. Exprè, ena enn politisien, mo pou pa dir so nom, kan li vinn met nene dan MBC, li zet konie. Bizin enn lot MBC pou enn lot Lil Moris. Bizin linite ant tou bann kominote. Bizin meritokrasi regne. E sa osi, kouma enn orater avan mwa inn dir, nou pa egzazere nou. Mo finn Premie Minis, nou finn dan gouvernman 5 bann ane. Meritokrasi regne. Linite ant tou bann kominote inn regne. Tousala seki nou pe promet zot. Bann madam, boukou madam ti a kontan travay. Me ena zanfan, li pa fasil. Se pourkwa bizin enn program de lekol maternel, de bann kres pou bann zanfan, de fason a se ki liber maximum nou bann ser, bann madam ki oule travay, se enn bann gro goulot d'étranglement dan nou pei. Bizin enn program de konstriksion, de zestion de bann kres, de bann lekol maternel, e mo pran sa langazman la. Nou pran enn langazman solanel. Nou pou amann an priorite lalwa di travay e Insolvency Act. An priorite. Donn bann travayer zot drwa. Mersi. Zis dan ler avan lapli. Me PMSD, li pe ale ek enn program. Li pe ale avek enn program solid. E kan nou dir nou pou rod enn alie, nou bizin, depi eleksion 68, tou eleksion sof 76, inn fer enn alians. Inn fer enn alians. Parski si ou anvi res kouma lalit, nek ou koze lor kamion, ou fer li. Me si ou anvi ena kredibilite, si ou anvi ki dimoun gagn enn rezilta seki ou fer, be ou bizin rod enn dimoun ki konpran, koz parey kouma ou, anvi fer parey kouma ou. Se sa ki nou pou fer. E antouka, mo promet ou, kot PMSD pou met so pwa, ki pou arive kot PMSD pou met so pwa, samem pou laviktwar. Mo donn ou garanti lor la, tou dimoun kone ki se leka. E donk, nou program, nou priorite. Se PMSD, se enn parti nasional, sa. Azordi, mo ti kapav fer lev lame tou dimoun de tou sirkonskripsion ena, depi sirkonskripsion nimero 1 ziska 20. PMSD pou poz dan sak sirkonskripsion de Lil Moris, ziska so Rodrig tou. Ziska so Rodrig tou. E sa nou pou fer. Priorite nou program, priorite nou bann depite, fer nou konfians. PMSD for, kot PMSD pou ete, laviktwar pou ete. Kot ou pou ete isi la, laviktwar pou ete. Dir ou sa bien, met sa bien dan latet. Nou montre tou dimoun, nou montre li azordi. Nou montre tou dimoun lafors PMSD. Zordi, nou ena parmi nou Dawood Rawat so tifi, Madam Leila Rawat. Mo pou demann Madam Leila Rawat konfirme, konfirme, eski MMM e Paul Raymond Bérenger ti pran 10 milion roupi ar so papa? Wi ou non? Wi, bonzour tou dimoun. Dawood Rawat, li pa la, so bann zanfan la, so tizanfan la. Nou'nn kree plis ki 4000 anplwa dan sa pei la. Nou'nn donn zot Apollo Bramwell, nou bann Morisien. Zot pran kas ar nou, apre zot dir nou ki voler. Nou ankor la mem nou, nou Morisien nou. Ena 10 milion roupi. Tap enn lame pou sa madam la. Li finn konfie nou. E mo ti anvi dimann li, tou sa palab zot dir Roshi Baden kraz BAI la. Zot al dir sa ek boukou manm kominote mizilman ki Roshi Baden ki kraz BAI. Pou fer ki, kouma dir, bon, mo pa gagn vot kan mo al poz kandida dan eleksion. Sa kalite travay la MMM fer. Me zordi, Madam Leila Rawat ki la, li kapav konfirm ou divan ou kisannla ki kraz BAI. Mo dir zot tou, depi 2013, depi 2010, dayer, Lutchmee Narayadhoo inn dir sa ek L'Express, ki je l'ai eu, li ti travay lor dosie BAI pou kraz mo papa. Lutchmee Narayadhoo inn kraz mo papa, inn kraz BAI, inn kraz plis ki 4000 anplwa e tou nou klian. Sa ki linn kraze. Me ti dan MMM? Ti dan MMM. Depi 2013, dan parlman, MMM ki inn koze pou dir. Nou pa'nn koze nou, nou lamem nou. E se pa Roshi Baden ki kraz BAI? Li pa Roshi Baden ki kraz la. Li ti dan gouvernman. Mersi boukou. Mersi boukou, Linda. Mo remersie so kouraz. Mo remersie li pou li kapav vinn dir sa divan zot tou zordi.